nrog pem tus koj nyiam nyiam sav. Npaj tsaus ntuj tus nkauj tub los peb, pab nws muab neb ntaus sav, tib no mas peb muab nws ntaus kom sav tsis pub. Tsuas tib no mas muab ntaus kom nws phai los av kiag na, ib mas nws muab plhu. Xeev Laus, no tuaj hais rau koj na, no koj cov ntxhais muab kuv tus muam ntaus sab heev lawm, koj saib tej no doog tag, tej no to tag, tsov nkag oob hoob ICU lawm xwb, saib koj yuav hais li cas na. Koj cov ntxhais no muab kuv tus muam ntaus sab dhau, saib koj yuav hais li cas lauj. Kuv cov niag ntxhais no ces nim no hais no rau koj tub na, nim no nws mus luag tias tsiaj txhu ua saum tswv tub ki ua saum niam txiv. Luag tias tej zaum nws yeej tau pais dhia daj dhia luag, nws yeej tau pais txog pais txhaum, ntaus raug koj tus muam sab me ntsis los thov zam lub txim tias yog nej koj ua tub tuaj muaj dab tsi los luag tias kawg yuav los nyiaj txiag tsis muaj los kawg mas muab qaib muab qe coj mus hu koj tus muam plig xwb, yeej tau txhoj tau txhaum yeej ntau ntau coob coob los lawm, kuv yeej tau mus thov lawv ntau zaus los na. Xeev Laus, koj muab qaib muab qe hu plig es kuv tsis zoo siab na. Kuv tus muam no ces yeej kheev mas cov ntxhais hauv zej hauv zos muab ntaus ntaus, kuv hais tias yeej kom muab npua tiam sis koj ib tug xeev laus koj twb qhuab qhia tsis tau koj cov ntxhais ces zaum no kuv xav tias koj tsum muab ib tug nyuj los hu kuv tus muam plig kuv thiaj zoo siab lawm. Koj yog ntsej muag vam tshaj ntawm koj na, koj qhov muag dig koj tsis pom los pab ntxhais no koj tus muam twb muab lawv teg ntsej muag ntxuab tag pob kub ntuag tag ntawd thiaj koj yuav tsis pom koj tsis ua nyuj li cas thiab lawm. Txiv xeev laus thiab niam xeev laus na, neb ob peb tug ntxhais no na yeej ntaus kuv ntau zaus na, tab sis kuv tsis hais xwb na. Zaum no yog zaum ntaus kuv hnyav tshaj plaws kuv thiaj li tuaj hais neb na. Zaum no neb tseem tsis muab nyuj coj mus hu kuv plig thiab mas kuv mus hais nom tswv tuaj hais neb kiag thiab na. Pab niag maum dev, tsam no nej tsis tsim txiaj na, nej mus thab plaub nej mus ntaus raug lawv sab npaum no ces seb tus twg mus nqis tes ua ntej ces muab tus twg tus nyuj kiag xwb na, kuv twb faib nyuj txhua nrho nej na, tus twg ntaus ua ntej ces muab kiag tus twg tus xwb na. Niam, yog ua npaum ko ces muab kuv tus nyuj tau. Ua li ntawd tau mas, yog koj tus nqis tes ua ntej ces muab koj tus los yeej laib kawg mas. Txiv xeev laus thiab niam xeev laus, peb twb tham li ntawd peb yuav li ntawd na. Nej cov niag ntsej muag maum dev ntawm nej ko na, nej tseem tuaj ntaus kuv ntxiv na. Tuaj tsis tuaj, thab kuv tsis tau, thab kuv tus ua nraug thiab yog, yeej tsis tau pom tus neeg ntshav siab zoo cas yog. Yog niag tsov tom, cas nej mus thab plaub no tuam los ciaj na, peb tus niag qhov muag ntshav ntim tas no na. Mas ntaus sab tag npaum no, niag maum dev. Cas koj yuav siab phem luaj, koj yuav tuaj kuv ntej me nyuam ntaus ya ci nqug kuv vaj kuv tsev tas li no na, koj yuav muaj peev xwm luaj li. Niam xeev laus na, lawv thab kuv ntau zaus na, kuv ntshav nce taub hau na. Thib no ces kuv ua kom lawv paub kiag xwb mas, nyob leej twg tsev los kuv tsis care na. Tshab, koj tus muam no tuaj muab kuv cov ntxhais ntaus ya puv vaj puv tsev no ces tsis muab nyuj los hu plig pas tas koj hais lawm, koj tseem tau muab tsib tug coj los hu kuv cov ntxhais no plig na. Ub, xeev laus, cov tom maum dev ntawd phem dhau ces tsis pom qab hais li lauj. Niam, koj tsis txiaj koj tseem muab lawv ntaus sab tag mus ntawd, lawv yuav tsib tug nyuj nkaus wb twb tsis muaj ib tug nyuj seb koj yuav ua li cas koj mus nrhiav nyuj qhov twg los them txiv xeev laus. Yau, twg kom lawv tuaj txeeb kuv tus nraug, ntau yam tsis ntau mog. Leej nus, ces koj suav koj ntaus kho siab lawm na. Au, nyob zoo tus muam, koj mus dab tsi los? Os, twb yog kuv hnov kuv lub suab qeej nrov ua rau kuv kho kho siab es kuv tuaj saib seb yog leej twg xwb. Puas yog mas tus muam? kuv lub suab qeej nyiam kho siab mus koj ntag. Kho siab ho kuv nrog koj zaum si no puas laib na? Laib kawg mas tus muam, zaum ntawm no. Tus muam, tsis tau nug koj lub npe, koj lub npe hu li cas? Kuv los kuv hu Ntxhee Yees no, koj ne? Au, kuv lub npe hu ua Tub Ntxawg no. Zoo siab tau pom koj Tub Ntxawg. Zoo siab tau pom koj ib yam Ntxhee Yees. Tus muam, koj zoo nkauj luaj. Txhob hais koj mas, nej twb zoo nkauj ib yam thiab ne. Tus muam, koj tau muaj tus hlub? Es kuv tsis tau muaj, tus nus koj lub npe hu cas? Es kuv lub npe hu Laj Lim no, es koj lub npe hu li cas? Os, kuv hu Nkauj Mim no. Es puas kam coj peb mus saib nej tsev? Pab laib koj mas. Ntxhee Yees, koj ua dab tsi na? Kuv pub npua. Koj puas kam txuas lus nrog kuv ua si os? Laib mas. Ntxhee Yees, kuv muaj dab tsi xav hais qhia rau koj, yog kuv hais qhia rau koj es koj puas yuav xav li cas na? Kuv tsis xav li cas li os, koj hais dab tsi hais laib mas. Ntxhee Yees, kuv tsis paub tias kuv hais lo lus no rau koj nws yuav zoo los tsis zoo, tab sis txij kiag hnub yog ib sib ntsib ntawd los kuv twb muaj siab rau koj lawm. Yog tias koj tsis tau muaj tus hlub no, koj puas kam nrog kuv tso dag tso luag ua si, saib wb puas muaj hmoo tau los ua nkauj ua nraug? Phem nkauj li peb no xwb, xyov nej puas yuav nyiam os. Nej yog neeg zoo nraug, nej muaj peev xwm, yog nej tsis nyiam ces txhob lam cia pob zeb rau peb zov, tsam pliag ces peb ho yuav mob siab os. Ntxhee Yees, kuv yeej hais tiag tiag tsis dag koj li os. Txij kiag thaum kuv pom koj es yog lub sij hawm twg kuv tsis tau pom koj ces ua rau kuv xav txog koj tas li. Txawm tias koj tsis kam nrog kuv tso dag tso luag los tsuas kom kuv tau ua koj ib tug phooj ywg xwb ces yeej zoo kuv lub siab lawm os. Nkauj Mim, cas koj niam koj txiv txawj yug koj lawm li, yug tau koj tus me ntxhais kaus lawm li? Laj Lis, kuv lam ntxhais kaus xwb os. Kuv zoo nkauj tshaj kuv pab niam hluas, koj tsis pom lawv lam zoo nkauj tiam sis mas lawv twb tsis txhua hniav li, kaus hniav daj rhuv a. Yog mas, koj cov niam laus niam hluas twb coj niag kaus hniav daj daj, twb tsis ntxim kuv siab li. Koj twb pom koj ib leeg thiaj li, kaus hniav dawb thiaj li ntxim kuv siab xwb. Koj mas hais dag dhau os, koj hais koj ib pliag kuv muaj siab ces kuv txhua hniav tas li ces kaus hniav yaig tas os. Txhua hniav heev tshaj tab sis ua pa tsis qhuav hniav tshaj li os. Koj mas hais koj lawm muab txhua hniav thiab. Tub Ntxawg, koj nyiam dab tsi tshaj plaws na? Kuv los kuv nyiam suab qeej tshaj plaws. Koj xav tias yog kuv txawj suab qeej no puas zoo thiab? Yog ib qho zoo mas yog tias koj txawj suab qeej thiab. Koj kuj qhia rau kuv. Tau kawg mas kuv mam li qhia koj suab qeej os.